rwgwi chwng himbotok himlaiwi tongo. Chini ATA, All Tripura Artist Association bo tini o himbotogo himlaijak. Chini artist rok, chini takhuk Manik song. Biyango. Chini ATA ni GS, chini takhuk Milton, Tripura hasteni singer tei composer, music director. Bahai ma tong chini tini ni o Philchitham Kokborok salno rwgwi? Tini ni sal belai khe tongthoknani sal. Tamni hwnkha khe chini mani kok Kokborok tini ni o salono Bharat haktorni haphang chwngno sinimung rwmani Kokborok kokthai hwnwi Tripura hasteni Kokborok sanai dophani kaisa kok hwnwi tabuk haste gwnangwi, haktor gwnangwi, hayung gwnangwi chini Kokborok pisarjagwi tong tongo. Chwng obo hai kheno bisi brum brum chwng chini Kokborok salno palai laio. Tini chwng himbotok kuthum laijak, himlai tonglaio lamao. Joto khajani takhuk tei rangchak hani Tiprasa rokno chwng chini khani ATA ni wngwi, All Tripura Artist Association ni wngwi jotono thani khakchangmani hambai yapharo, tei norokbo nok brum brum jotono chini Kokborokno palai laidi, chini o salno palai laidi hwnwi norok thani koyo, tei chikon chese o kok narwkmani bisingtwi hambai. Belai belai khe hambai chini ATA ni GS no, tei khoroksa tongo Tripura hasteni belai kheno, norok sai mano, movie rok khlaio, director, toke rok khlaio, chini bobo ATA ni vice president takhuk Sorot. Bahai taklai ni feeling bahai ma tong chini Kokborok salno rwgwi? Belai no tongthok ma tongkha tini o Philchibrwi tham sal Kokborok sal palaijakmani, hwnkhe abo sal je aswk thangkha, abo belai kha ganani kok. Chwng tabuk hayung gwnangwi chwng tirsarwi tongo chini je obo Kokborok kok sanai. Abo tabuk ageo bui swinai rok bai chengjak kha, kwbangma koklop swinai eba omo hai rok bai chengjak kha. Phiya tabuk o chwng tabukni modern generation o chwng music video eba chini news, amo hai news o kok sama rok, omo rok kwbangma amo hai khe pirsajagwi tongo chini. Aboni bagwi chwng belai kheno kha ganani kok, chwng teibo scope mankha o digital world phaiwi, chwng teibo develop khai mankha. Abagwi jotono teisa haino hai hambai yapharo Kokborok de salni o Kokborok haste haphar bai je yachagwi najakmani obo chini teibo tongmungno teibo pori langnai, hambai. Belai belai khe hambai chini takhuk Sorot. Yang bo tongo kwbangma no teibo haste ni chini artist rok, hero rok. Chini tabukni chini takhuk Manik, chini ATA ni khoroksa adong, belai kheno tabuk Tripura haste o rwchapmung kwrwng hinwi sinijak, norok jotono sinio bono, bono kok thaisa thainwi swngano. Takhuk Manik, chini Kokborok sal to bisi brum brum no palai lai tongo. Taklai bahai ma tong? Taklai bo haino, thanai bosongni haino taklai bo belai kheno tongthogo. Hwnkhe nai tongnai chini khapang takhuk tei bukhukno ani tongthokma, ani khapangni chibai yapharo. Taklai bisibo thanai bisini haino belai kheno tongthoklaijak. Kokborok salo, Kokborok je phiyokjakmani je chini Kokborok je bhasha, a bhasha phiyokjakmani sal abono twiwi tini belai kheno kha srangjak ang. Belai belai khe hambai chini takhuk Manik no, belai belai khe hambai. Abo khe chini BBMC college ni student rok, borok belai kheno tini tongthoklaijak. Chini belai tongthokjak. Belai hohom dodom kheno chini Kokborok sal palailai tongo. Himbotok himlaiwi tini kha tok khamo tabukbo chapjaklai maya chini Tiprasa bosongni bororokno buino le tamo sanai, chwng sak bai sakno Kokborok sanai mani kok sanairokno tabuk jora tei phil 43 eba khe ba 43 years kaui thangkha. Bwswk jora tei chini Kokborok manmani sal tini bai aswk wngwi thangkha, sikla raui thangkha. Bwswk jora tei chwng tabuk chini o hasteo chini Kokborok chwngsasa wngwi mankha. Abo norok borok jotono uansukthai, sikla sikli je pori tongnai university, college, school tai phwrwngnai swrwngnai officers, chini twiphangrok, leaders rok, borokno uansuknani dorkar, uansuknani nango, tamni hinba tabuk jora tei chwng hayung ha kotoro chini mani kok Kokborok jeswk kuchugo kana tongmani kasalai maya kho, tamni hinba chini mokolo eba kheba chwng saimano, sak bai sakno kok banglai, kebo Roman script eba kheba kebo Bangla script, baksa ba o sak baithangni script swnamdi hinwi, baksa ba omo hai kheno sak bai sakno kebeng lai tongo. Aboni bagwino tabuk swk jora twi kwrak khai decision najaya kho, obono, obo nwng situng hinwi wnglai manlaiya. Omo hai kheno poroi poroi nanglaimani bagwino chwng tabuk swk jora twi kuchuk sakao teibo kasana tongmani kasai maya wngwi tongo. Aboni bagwi rwng swrwngnai rangchakni takhuk tei bukhuk song sikla rokno chini thinang, chini future ni uansuknai rok, rwng kwrwng, swi kwrwng, uansuk kwrwng leader rok borokno uansugwi kisa thansa khlaiwi chini hasteni, chini uansukmung, chini borok dophani chini mani kok Kokborokni bagwi kaham khaiwi uansugwi kasarwi mankha khe belai kheno hamnai hwnwi khao songo. Tabuk aswk jora twino tongra sinai himwi tongo. Chwng haino hai Umakanta Academy rwng nokhlao haino hai thanglainai kurum kuthum khe. Aboni yagulo tini tamo kok chapjakha, sajao bo panda tongo. Kwbangma hasteni bororok. Naiphai mano, nailai mano, ang Rabindra Bhavan hall number 1 o. Belai belai khe hambai. Clean khaio. Omo hai khe phaiya. Abo hai khe chikon sa khe mo. Hai khe. Omo hai khe khaimani no. Clear. Abo khe nukha. Nge tana kotor khe nukjaya. Hai mane nukjagwi tongo kintu. Iya bo yo phaimani no nukha. Ina bo gobo jaga swlai ya bo. Bo rotating ya da. Hai mobile hai khe tengera hai khe save khe. Tabuk choliya da tongna. Choli tongo. Choli tongo. Ar rotate no. Subai no nangnai ta na. Abo jaga thani khaja. Aguli ni Umakanto ni phajingtwi Vijay Kumar advisor twi khlaiwi, Rabindra Bhavan twi khlaiwi, RMS somni twi khlaiwi, chwng tabuk haino hai Umakanto stadium ni bisingo thangwi tongo. Chini siklarok, Tripura College porinai takhuk songrok. RMS somni lai BM eba khe ba Indira Gandhi Memorial Hospital bwkhak thangwi tongo. Chwng ayang bwskang belai kheno kolok. Chini takhuk Gobin. Hello, Joshua. Chini takhuk Joshua. Tripura hasteni best guitarist. Buphuru simi phaikha, bahai ma tongkha? Phungo Phuaisiri bachai phaimani, tini bosoro waisa phaimani ba, jotono join khai, chini Kokborok salno palainai hinwi phaimani tini. Phaiphuru belai khe siyari, tamo khe himte himte kolomwi tongsio ekdom. Ekdom borok kwbangma crowd wngjak oro, lama rok bo jam wngjak. Dolai tongo jotono. Belai belai hambai. Chini khoroksa rwchap kwrwng, chini bukhuk Mona Devi, bo bohno phaijak. Bahai ma tongkha, nwng buphuru simi phaikha? Ang puila no hambai yapharo, joto tini nai tongnai ani okra tei ani kusu songno hambai tei hamjakmung yapharo. Tini ni o je Kokborok salno ang le belai kheno hamjak kha, belai kheno chajago, tamni hinba chwng indigenous rok chwng jephuru kok manani cheng kheno o kokno chwng sao. Aboni bagwino tinini salo o chini kok mani kokno mohai khe kwrwng kothom hohom dodom rwchapmung bai mwsamung bai khaiwi palailai tongmani abono belai belai khe ang khatung khaja ma tongo. Tei joto joto phainai rokno bo haino hambai yapharo, ang hai kheno borok bo khatungwi tongo hwnwi. O belai belai khe hambai chini rwchap kwrwngjwk bukhuk Mona Devi, bono belai belai khe hambai. Chini Kokborok salo himbo togo chwng himlaimani bagwi. Kwbangma no phaijak hai phano ang joto borok bai to malai maya, tamni himba kwbangma ekdom line kolomni bagwi, line kolomni bagwi kwbangma no phaijak no, chini artist Mothani. Chini tabukni i molo belai kheno rwchabwi tongo, tai TV rogo bo anchor khaio. chini takhuk Gobin. Chini takhuk Gobin no bahai ma tongkha nini bwkhale? Belai kheno khatungkha, chwng taklai bai 43 years chwng Kokborok sal gosijak chini language no. Abo khe chini hasteni joto lukurokno on behalf chini Dakato ni baithang, chini Dakato Gautam ni baithang channel ni joto lukurokno koinai. O sal norok joto bese basa hai khe chini bwkhaste kaisa bwkhaste joto bwkhaste palaina chwng hondor khe tei koinai NGO rokno bo joto bwkhaste o salno hondor no palaina bagwi tei kaisa koimung khe chwng o Kokborok salno chwng tabuk abo simi ang abono koinai bui jotono jani jani wish rwbaikha. Kokborok bai no norok jesa tamo khai Kokborok bai no norok joto application rok swinani hindi tei joto dorkhasto rok phano swinani chwng Bangla bai sana tei norok joto no abo Kokborok bai no joto jaga joto official no tabuk norok apply khai manai, Kokborok joto ma gosinai jesa jesa borok phano hindi hai khe jesa kung kolok phano hindi bo abono accept ma khainai chini kok no hindi koinai norok joto no application abo Kokborok bai no joto khlai manai joto office kachari rogo tei koinai chini rwchapmungni hapharo tongnai rokno tei abo hai khe chini kok rwchapmungni kok hai khe chini Kokborok rwchapmungno chini central government bai je gosimung wngna wngthung tei chini rwchapmungno bo appropriate khaina wngthung je o rwchapmungni bisingtwi hai khe bo chini kokno kwrak khlainai gosimung rwinai bwskango salo teibo sinijak wnglai. Hambai. Belai belai khe hambai chini takhuk Gobin no. Belai kheno khatungo, omo hai sal rok to bisa waisa phaio. Haiphano kha khammani khe hai se, chwng jeswk uansugwi tongo, jeswk uansuk laio, aswk chwng khlai kasao lai maya eba khe ba thansa wng maya ni bagwi chini mani kok Kokborok o, Kokborok no teibo kuchuk saka o tisanani khe si kwrwng rok, rwng kwrwng rok, tai rwng kwrwng rok, borok belai khe abono kaham khai uansugwi thansa khai tubunani nango, chapnani nango. Chwng aro khoroksa tei khoroksa kwbangma no tongo. Khoroksa tei khoroksa jotono yapri thanglaijak. Motor himlaijak. Chini takhuk tamo kwrwng bo, bo khoroksa tabla. Bo baling se twiwi. Ada ang thani baling bangma se kaitham. Mwsanai rokni baling se twi ma tong sio. Gari o boksana tongmani boksai maya wngwi. Hakhe se twi ma tong sio. Gurugwi. Belai belai khe hambai bono bo. Kokborok salo nwng bwswk bisi romwi phai tong? Ang Kokborok salo tabuk bai bisi tham romwi manjagwi tongo. Hai phano o bisio belai kheno khatungjak, kha srangjak. Ang hinmale chini corona ni bisingo phano chwng aswk borok. Corona ni bisingo phano chwng aswk borok kwbang khe tini oro nukjagwi manma bagwi hasteni joto lukurokno belaino belaino hambai. Belai belai khe hambai nono bo. Tei masa hero lama himte himte malaikha, tabukni kwtal borok rok sinina, chini takhuk rok team, buphuru simi nwng himkha. Puilano hambai, chini jarano tini chwng belai kheno khatung laijak, tamoni hwnba chini tini ama ni kok no chwng chini Kokborok Day 43 celebration chwng tini khlai tongo. Belai khatung khatung khe norok teibo nugwi mano chini uklogo borok kwbangma himlaijak. Tei belai khapang swrango chwng tini phungni 6:30 ni simi no chenglaijak oro. Tei chwng oro rally pai tabukno chwng Umakanto kisa haino hai malai phaio. Hambai. Hambai. Tao jora tei nengra sito. Belai belai khe hambai nai tongnai ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno. Sanja rogo chwng kaham khai teisa kok chap chabwi ang khoroksa khoroknwi si kwrwng rok bai kok salaino, Kokborok kok mani kok mawani salno twiwi tabukni jora twi aswkno wngra situng, tabuk kisa oro chathai rok rwnani nai tongo, awang bwthai. Awang bwthai rok chanani bagwi baksa bagwi line khai.